ras mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Kayaknya masih kurang semangat nih ya. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Kami mau sapa dulu deh jemaat yang beribadah di gereja. Nanti kalau kami bilang, "Apa kabarnya hari ini?" Jawabannya, "Dahsyat, dahsyat, luar biasa." Apa kabarnya jemaat yang dikasihi Tuhan? Dahsyat, dahsyat, luar biasa. Aku juga mau sapa sektor yang hadir hari ini. Apa kabarnya sektor Kolose? Apa kabarnya hari ini sektor Tesalonika? Oh, Tesalonika di atas. Apa kabarnya hari ini sektor Epesus? Puji Tuhan, pada pagi hari ini kita masih diberikan kasih yang begitu besar untuk kita, yang dimulai dari diberikan nafas pada hari ini dan diberikan kesehatan pada pagi hari ini. Mari jemaat yang dikasihi Tuhan, kita naikkan syukur kita, kita memuji dan meninggikan nama Tuhan. Mari kita angkat pujian kita, Kunaikkan Syukurku, dengan bangkit berdiri dan penuh semangat. Kita boleh bernyanyi, bertepuk tangan, memuji Tuhan di hari ini, karena hari ini Tuhan adakan luar biasa buat kita. Mari kita angkat pujian, kasih-Mu begitu besar, hanya Tuhanlah yang boleh menyelamatkan dan pulihkan setiap hidup kita. Mari kita sama-sama katakan, kasih yang begitu besar lebih kuat dari dosa. Kasih yang begitu besar lebih kuat dari dosa. Kasih yang menemukanku, selamatkan dan pulihkanku. Kunaikkan syukurku, kunaikkan syukurku. Ku tak akan berhenti memuji, meninggikan nama-Mu selalu, menari, memuliakan-Mu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang Kau beri, dan kini hanya untuk-Mu. Sekali lagi kita katakan, kasih yang begitu besar lebih kuat dari dosa. Kasih yang begitu besar lebih kuat dari dosa. Kasih yang menemukanku, selamatkan dan pulihkanku. Kunaikkan syukurku, kunaikkan syukurku. Ku tak akan berhenti memuji, meninggikan nama-Mu selalu, menari, memuliakan-Mu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang Kau beri, dan kini. Sekali lagi, ku tak akan berhenti. Ku tak berhenti memuji, meninggikan nama-Mu selalu, menari, memuliakan-Mu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang Kau beri. Dan sekali lagi, tak akan berhenti, takkan berhenti memuji, meninggikan nama-Mu selalu, menari, memuliakan-Mu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang Kau beri, dan kini hanya untuk-Mu. Hidup yang Kau beri, dan kini hanya untuk-Mu. Hidup yang Kau beri, dan kini hanya untuk-Mu. Beri kemuliaan buat nama Tuhan. Jemaat dipersilakan duduk kembali. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kita adalah manusia yang diciptakan oleh Tuhan. Pada saat kita lahir ke dunia, kita tidak membawa apa-apa. Begitu juga dengan nanti kita balik ke surga, kita akan meninggalkan semua yang kita punya. Yang dimulai dari keluarga, teman, saudara, bahkan harta yang kita miliki. Untuk itu, mari kita sebagai hamba harus taat dan setia kepada Tuhan, ke mana pun dan di mana pun kita berada. Mari kita berikan hati kita yang tertuju kepada Tuhan, dan kita tetap menyembah Tuhan untuk selamanya. Untuk itu, jemaat yang dikasihi Tuhan, mari kita angkat pujian kita, Hati Sebagai Hamba. Katakan, "Ku tak membawa apa pun juga." Ku tak membawa apa pun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Katakan sekali lagi, "Ku tak membawa apa pun juga." Ku tak membawa apa pun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku Katakan, "Inilah yang kupunya, hati sebagai hamba." Inilah yang kupunya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu, Bapa. Ke mana pun kubawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Musik memuji Tuhan. Mari kita katakan sekali lagi, "Ku tak membawa apa pun juga." Ku tak membawa apa pun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Katakan, "Inilah yang kupunya." Inilah yang kupunya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu, Bapa. Ke mana pun kubawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Inilah yang kupunya, hati sebagai hamba. Kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat datang i bas kebaktin Minggu GBKP Runggun Cengkareng secara onsite bage pe live streaming. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i GBKP Runggun Cengkareng, ikataken kami mejuah-juah keikutsertanndu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktinta, mari dage sidenggehken piga-piga penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Runggun gereja enggo ngaloken persembahen, baik persembahen persepuluhen, ucapan syukur, janji iman, ras kerja rani. Arah senina ras turangta, si gelarna enggo isuratken i bas warta jematta. E maka runggun mindo gelah ikoreksindu adi lit kesalahen penulisen gelar ntah pe nominalna, segera laporkenndu gelah enggo banci iperbaiki runggun. Dibata si masu-masu persembahen si enggo sehkenndu man Dibata. Berita koinonia enggo tertulis i bas warta jematta jadwal perpulungen jabu-jabu. I bas minggu enda hanya perpulungen jabu-jabu ngenca kita, erkite-kiteken ibahan PA Permorimar si ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 10 September 2022, ibenaken jam 9 erpagi-pagi seh jam 5 karaben i Buperta Ragunan. Kenca dung kari kebaktin enda ngerana panitia Permorimar. I bas wari enda ilakoken PA Saitun. Sebagai tuan rumah, emkap Pertua Emeritus Sistem Sembiring ras Pertua Emeritus Cahaya Sebayang, pembimbing Pendeta Julia Pratenta Beru Tarigan, inganna i gereja enda, ibenaken jam 12 WIB. Lit catatan kecilna, makan siang kerina Saitun jam 11.30. Enda hanya Saitun. Berita PWG, kebaktin pemasu-masun senina turangta Widya Selvia Beru Pasaribu, anggota Jemaat GBKP Cengkareng, e me anak senina turangta Holben Edon Pasaribu ras Dastiar Sormin ras Efraim Ketaren, anggota Jemaat GBKP Runggun Seibuaten, e me anak senina turangta Immanuel Ketaren ras Rohana Beru Sembiring, si ilakoken i bas wari Rabu, 7 September 2022, i GBKP Runggun Seibuaten, Klasis Riau Sumbar. Si peduaken, kebaktin pemasu-masun perjabun kekelengenta Lea Pionika Beru Sinulingga, anggota PJJ Sektor Roma, anak senina turangta Lenanta Sinulingga ras diaken Roslina Beru Ginting, ras impalna Wahyu Effendi Bangun, anak kekelengen anak senina turangta Natanael Bangun ras Sukanti Beru Ginting, anggota GBKP Perpulungen Kebun, Kabun, Runggun Ujung Baru, Klasis Riau Sumbar, si ilakoken pemasu-masun e i bas wari Jumat, 8 September 2022, i GBKP Runggun Lingga. Kepada anak kami yang mengikuti katekisasi, materi dan pengajar sudah terdaftar di warta jemaat, tolong diperhatikan. Berita diakonia, berita anak tubuh, enggo tubuh sada anak dilaki si tergelar Tobias Kehaganta Karo-Karo i tengah-tengah keluarga Bapa Naomi Karo-Karo, sektor Jerusalem, i bas wari Rabu, tanggal 31 Agustus 2022, nande ras anak lit i bas mejuah-juah. Si peduaken, enggo ipelimiken Tuhan sada anak dilaki ku tengah-tengah keluarga Febri Singarimbun sektor Epesus, si tergelar Christopher Otnil Timanta Singarimbun i bas tanggal 29 Juli 2022. Berita sakit, senina turangta Bolang Juan Pandia, sektor Kolose, irawat i Rumah Sakit Pelni Petamburan, Ruang Wijaya Kusuma, kamar 17, guna menjalani tindakan ESWL. Si peduaken, Michael Beru Tarigan, anak senina turangta Sejahtera Tarigan, sektor Roma, irawat i Rumah Sakit Hermina Daan Mogot, lantai 2, ruang 277, i bas wari Kamis, mulai tanggal 1 September 2022. Si peteluken, senina turangta Jerry Barus ras Nyonya Jerry Barus, sektor Epesus, terkonfirmasi positif COVID-19, janah sanga menjalani isoman i rumah. Si peempatken, senina turangta Diaken Jumiana Beru Sitepu, sektor Kolose, irawat i Rumah Perawatan Patah Tulang Timbang Rasa, mulai bas wari Sabtu 3 September 2022, ertoto kerina kita gelah kerina kekelengen enda lampas madan. Tetap sibaba i bas pertotonta. Pemulihen kesehatan Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring, Pertua Emeritus Bapa Gita Sebayang, Bapa Suranta Surbakti, ras naras Bapa Ripel Ginting, gelah segera malem pinakit si i bas daging kulana. Sekretariat, guna pengalayasi tema tahun pelayanan GBKP tahun 2023, ras persiapen penyusunan program pelayanan tahun 2023, e maka ilakoken me perjumpan i bas wari Minggu tanggal 11 September 2022, Minggu si reh, jam 11. Ingan pulung i gereja, janah peserta si hadir e me majelis runggun, pengurus PJJ, pengurus kategorial, si hadir ketua, sekretaris, ras bendaharana. Sekretariat, sidang pleno program kerja GBKP Cengkareng tahun 2023 ilakoken i bas tanggal 27 November 2022 ras tanggal 4 Desember 2022 secara tatap muka i gereja. E maka man banta kerina pengurus PJJ, kategorial Mamre Moria Permata KKR Zaitun, rikut pe ras bidang-bidang ras kerina seksi, gelah erbahan program kerja tahun 2023 guna ibaba ku sidang pleno. Program banci ipesehndu ku sekretariat selambat-lambatna tanggal 6 November 2022 alu mereken soft copy-na ku email runggun. Menindaklanjuti hasil sosialisasi sasaran pelayanan GBKP tahun 2023, maka ilakoken pengisian pendataan minat pelayanan setiap anggota jemaat. Pengisian dilakukan melalui Google Form si enggo i-share sekretaris ras sehsa gundari 61 kalak denga si mengisi dari jumlah 500 lebih anggota GBKP Cengkareng. Jadi mohon partisipasita gelah enda enggo banci sisehken ku moderamen. Senina ras turang, runggun gereja ngataken selamat ulang tahun kelahiran, bage pe ulang tahun perjabun man bandu senina turang kami si merayakenca i bas paksa enda. Dibata si masu-masu kam i bas suasana sukacita enda. Enda me penekanen momo man banta, bujur, mari bengket kita ku kebaktinta. Kata penaruh, kekelengen ni Tuhan. Minggu enda e me minggu i ja kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan. Minggu enda kita ibabai guna ngejapken ulih kerna ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton. Alu bage, marilah sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 372, siendeken bait 1 ras 3 ipandu song leader. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Enggo suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. O tendingku, puji Dibata, alu dem keriahen pujilah. Kerina si erkesah, gelah ia nadasa, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Kebaktin Minggu notoken serayan Tuhan enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si enggo milih kita jadi serayanNa, i bas gelar Yesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Rusur ku kukataken bujur man Dibatangku, tep-tep kali kam kuinget i bas pertotonku. Pilemon 1 ayat 4. Tupung kita tedis denga, sipuji Tuhan rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 297 ayat 1 ras 2, man bandu Raja Gereja ipandu song leaderta. Bahanlah min, o Tuhan, erdolat serayandu, nggayu ras tersuan, ngaloken pendilondu, ukur pengarapenna man bandu saja ngenca. Tutus ras setia, katandu la tersia. Lagu langkah mulia, e kam si pesikapsa. Tutus kal atena, mbarken kata Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan, banci kam kundul kerina. Seh kita ku bas responsoria kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata, si benaken. Alu kuasa Dibata, itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ndia ketutusenta i bas ngikutken pendilona? Ngaku kami, Tuhan, kurang denga waktu kami ertoto, alu tutus kerna dahi-dahin gerejaNdu, bage pe notoken kerina serayanNdu, mengatep kami lupa, Maka kami serayanNdu arus nggeluh sitatangen i bas toto, o Tuhan, alemilah kami. Kami pe selaku Nora ras Naras, kurang denga waktu kami ertoto guna kiniulin dahin serayanNdu. O Tuhan, alemilah kami. Selaku perpulungenNdu, kami pe ngaku, o Tuhan, maka kurang denga kami natang serayanNdu i bas pertoton, gelah megegeh ia ndahiken dahin gerejaNdu. O Tuhan, alemilah kami. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata, arah ngendeken Kitap Ende-enden nomor 304 ayat 1 ras ayat si peduaken, O Tuhanku, o Dibatangku. O Tuhanku, o Dibatangku, rusur aku nimbak pedahNdu. Enggo meluat kerina geluhku, labo dame bana pusuhku. O Tuhanku, o Dibatangku, kutungtungken ukurku bandu, ras mekuah atendu aku, sasapkenlah salah dosangku. Alu mehamat asa bancina perpulungen banci kam tedis kerina. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, bagi isuratken i bas Jesaya 6 ayat 6 seh 7. Kenca bage sada i bas malekat serapim ndai nari kabang ndahi aku. Ibabana rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, "Rara enda enggo ngkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap janah dosandu enggo ialemi." Meriah tuhu ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padanNa si isehkenNa man banta, e maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ngendeken Kitap Ende-enden nomor 391, ayat 1 ras ayat si peteluken, "Anem dosangku mekelat megara", ipandu song leaderta. Anem dosangku mekelat megara, iselikenndu me jadi mbentar. Kam kap erbanca geluh meherga, gejap tuhu kelengndu si mpat. Tendingku ersurak Deka aku nggeluh i bas terang, ukur meriah pusuh pe salang, kaban si mberat jadi menahang, berendu pengapul dame ras senang. Tandingku ersurak janah nembang, kupakeken me pedang. Kam kap Dibata Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Perpulungen banci kam kundul kerina. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, enda siogeken secara responsoria, si nibuat i bas Masmur 119 ayat 33 seh ku ayat 40. E maka kami iogeken kami i bas ayat ganjil, perpulungen kerina iogekenndu ayat genap, janah ayat si terakhir kari ayat 40 radu ras kita ngogekenca. E maka mari sibenaken pengogen Kata Dibata bagin si pemena enda, si nibuat i bas Masmur 119 ayat 33 seh ku ayat 40, alu judul Pertoton Mindo Kepentaren. O Tuhan, ajarken bangku pengertin undang-undangNdu, gelah kuikutken seh kedungenna. Bahan maka kuerti dingen kupatuhi undang-undangNdu, sebab i bas matuhisa dat aku kemalemen ate. Bereken bangku kerincuhen ngikutken undang-undangNdu, lebihen asangken kerincuhen jadi kalak bayak. Jagai min aku maka ola kuayaki si sea-sea, pegeluh min aku sue ras padanNdu. Cikeplah nteguh padanNdu man bangku suruh-suruhenNdu, padan si ibahanNdu man kalak si erkemalangen man baNdu. Pedauh min i bas aku nari penaling-nalingen si kubiari, andiko jilena keputusen-keputusenNdu. Metedeh ateku aturen-aturenNdu, bereken bangku kegeluhen si mbaru erkiteken kebenarenNdu. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari ope denga sialoken Kata Dibata ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Terpuji termulialah gelarNdu, Tuhan. Malem ate kami wari enda ersembah muji gelarNdu. I bas kami reh ngadap man baNdu, igejapken kami keleng ateNdu i tengah-tengah perpulungen ibadah enda. Igejapken kami kinirsadan guna nembah muji gelarNdu. Meriah ukur kami, Tuhan, cirem pusuh kami. Nusur enggo KesahNdu si Badia e man kami kerina. Ya Tuhan, kami percaya karena kasih karunia-Mu yang telah hadir di dalam kuasa Roh-Mu yang Kudus, mendiami hati kami, membukakan pintu hati kami, dan kami mau meresponnya. Ketika Engkau mengetuknya, kami merespon. Hadirlah, masuklah ke hati kami, ya Tuhan. Berilah firman-Mu, tanamkan kebenaran firman-Mu di hati kami, agar firman-Mu itu tumbuh, sebab Engkau yang memberikan pertumbuhan, berbuah lebat, kami beria-ria di dalamnya. Enda pertoton kami, Tuhan, sebab meriah ukur kami, adi ialoken kami kataNdu, turah erbuah, terus setia i bas Tuhan segedang-gedang geluh umur kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ngaloken kataNdu. KemahenNdu si enggo pakekenNdu wari enda, si enggo ipersiapkenNdu, kai ateNdu isuankenNdu, arah babah kemahenNdu enda, urapi Tuhan. Gelah tuhu-tuhu kataNdu enda ipembarken bagi si ngena ateNdu, si isura-surakenNdu, ku kegeluhen kami sekalak-sekalak. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kekelengen Tuhan, salam damai sejahtera man banta kerina, sialoken Kata Dibata i bas Perbahanen Rasul-Rasul 4 ayat 23 seh 31. Iogeken secara tunggal, bagenda Kata Dibata man banta kerina. Adi enggo sidat, Perbahanen Rasul-Rasul 4 ayat 23 seh 31. Pertoton perpulungen. Kenca Petrus ras Yohanes ibebasken, minter ia lawes ndahi teman-temanna. Iturikenna man teman-temanna e kai si enggo ikataken imam-imam si mbelin ras pertua-pertua. Kenca teman-temanna megi si e, ertoto ia kerina ras-ras man Dibata nina, "O Tuhan, Kam kap si njadiken langit, doni, ras lawit, bage pe kerina isina. I bas Kesah Si Badia, enggo ngerana Kam arah nini kami Daud, persuruhenNdu, asum nindu, nina, 'Engkai maka merawa ate bangsa-bangsa si deban? Engkai maka erbahan rencana si sia-sia? Raja-raja doni enggo ersikap, janah kalak si erkuasa enggo pulung guna ngelawan Tuhan Dibata ras si engkelini si enggo ipilihNa.' Tuhu enggo pulung i bas kuta enda Herodes ras bangsa-bangsa si deban, bage pe bangsa Israel, guna ngelawan Yesus, persuruhenNdu si badia, si enggo itetapkenNdu jadi Raja. Pulung ia guna ndalanken kerina si enggo itetapkenNdu nai nari alu kuasa ras peratenNdu. Janah genduari, o Tuhan, perdiatekenlah kuga ancamen nandangi serayanNdu, janah berelah kami suruh-suruhenNdu guna meritaken kataNdu alu la biar-biaren. Dudurken tanNdu guna pepalem kalak si penakiten, janah bahanlah maka jadi tanda-tanda sengget si mbelin i bas gelar Yesus, persuruhenNdu si badia e." Kenca dung kalak e ertoto, mugur-ugur rumah inganna pulung e, kerina ia dem alu Kesah Si Badia, jenari alu ukur si tetap iberitakenna Kata Dibata. Terpujilah gelar Tuhan. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Ya. Shalom man bandu si baju meratah. Baju meratah le? Ayo. Iya, ada nuansa meratah ya. Mejuah-juah man bandu Permata. Iya. Rame hari ini kita hadir, luar biasa. Shalom man bandu Saitun. Iya, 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 iya. Puji Tuhan. Hampir 3 tahun kita la jumpa. Ntah lanai bo itandai pendeta si apai enda, ma bage. Iya, tapi labo masalah e. Genduari ate Tuhan ngerana man banta kerina. Minggu enda temanta e me pertoton perpulungen kerna serayan Tuhan. Mejuah-juah pe man bandu, keluarga, senina turangta i rumah nari. Ma bage? Ih, pendeta la sapana aku tena kakari. Ya, salam sehat man banta kerina. Kai nge enda ndai totonta nandangi berkat ku gereja? Kan gitu ya. Tentu pertoton e ngatakenca seh gereja ngaloken Kata Dibata, mulih gereja nari sehat ka, turah ka kiniteken. Atau banci saja muat berkat e pe langa ertoto, atau muat berkat e melala, ugas-ugas si man baban, ugas-ugas si man pekenan, atau i rumah pe kita i bas muji gelar Tuhan, erkak empoh denga. Kundul sambil macam-macam. Tapi adi wari enda ngerana ate Tuhan man banta, la terligen mata Tuhan e tujuna kita. Dia akan menuju kepada orang-orang yang merindukan suaranya. Dia akan menjawab apa yang menjadi pergumulan kita. Amin. Ya. Kami lit pantun kami. Adi bas mbarenda kita klasista me katakenna, lit rusur dungdungen, bukan kedinginan, dungdungen. Lomba berpantun. Ya kan? Kalau ikut di klasis kemarin itu seperti itu. Ini dungdungen. Pantunna bagenda. Kari bagaimana? Cakep. Gini ya. Mari kita sambut kegembiraan. Erminggu ku GBKP Cengkareng si mantap enda. Ya. Jumpa turang senina, meriah ukurta. Gini, Pak, bikin tangannya gini. Iya. Gini. Adi enggo kita rende muji Tuhan Dibata, utang e lit, labo jadi kebiarenta. Amin. Ya. Temanta sekalenda, pertoton, perpulungen, kerna serayan Tuhan. Adi enggo ertoto, utang e tergalari nge kari, tergalari. Tenang kam. Persoalanna ertoto lit kuan-kuanen bagenda nina. Melala ertoto, melala pasu-pasuna. Sitik ertoto, kitik ka pasu-pasuna. Adi la ertoto, tidak ada berkat Tuhan. Banyak berdoa, banyak berkat. Sedikit berdoa, sedikit berkat. Tidak berdoa, tak ada berkat. Uga nge enda kita ngantusisa i bas kegeluhenta. Seh maka sekalenda Tuhan mau katakan buat anak katekisasi, halo, hadir? Mana suaranya? Hadir? Sudah sampai pelajaran di mana? Masih ingat nggak? GBKP Tugu semalam pelajaran 40 tentang doa Bapa Kami. Wah. Hari ini anak katekisasi Saitun, Mamre, Moria, Serayan Tuhan, bage pe si i rumah, kerina kita ipersada Tuhan alu tema pertoton perpulungen kerna serayan Tuhan. Apa itu doa? Ise kin perpulungen e? Ise kin serayan Tuhan e? Ya. Kalau memang benar, banyak berdoa, banyak berkat. Sedikit berdoa, sedikit berkat. Tidak berdoa, tidak ada berkat. Tuhu kin siakap meriah ertoto e? Kan gitu ya. Ternyata Paulus di dalam introitus dikatakannya begini, "Kami sangat jelimet sekalenda sebab sangat luar biasa tema ini. Rusur kukataken bujur man Dibatangku, tep-tep kali kam kuinget i bas pertotonku," nina Paulus man perpulungen Pilipi. "Dan setiap kali aku berdoa untuk kamu semua, aku selalu berdoa dengan sukacita." Ketika kami menggumuli ayat ini, kami menangis. Kenapa? Ada jemaat kami dulu di Bintang Meriah. Jemaat kami pertama melayani. Kalau saya menempatkan diri seperti Paulus, ada jemaat kita di sana, ada di Sibolga, ada di Salatiga, ada di Serang. Oh, haleluya Tuhan, luar biasa. Ketika Tuhan mengingatkan kembali melalui Paulus, dia sangat bersukacita mendoakan jemaat-jemaatnya. Kenapa dia bersukacita? Rulih kin pertotonna e? Engkai maka serayan Tuhan Paulus enda ertoto ia, meriah kal ukurna. Slide-nya nanti, Bang, sebentar. Ya, sebentar. Kenapa? Ternyata Paulus bersyukur dan bersukacita karena persekutuan jemaat Pilipi dalam berita Injil tetap setia. Iogeken kami enda gelah ula salah. I bas Berita Si Meriah e tetap setia perpulungen e, meriah ukur Paulus, i jem keriahenna si mbelinna kal. Enda me si dat pertama sada poin, kepeken ertoto enda adi rulih meriah kal siakap. Apa bage? Cuman rulih si uga, adi Paulus rulih perban setia kalak. Lanai dirina, kalak si setia e meriah kal ukurna. Kalak si tutus e meriah kal ukurna. Tidak lagi spotlightnya kepada diri, tapi kepada orang lain. Tentu ini kedewasaan iman. Di mana nanti posisi kita, kita cari tahu. I bas enda me ikataken pe uga banci rulih pertotonta. Coba sioge ndai Mazmur 119. Kami naktakken iluh i bas ngurati kata Dibata enda. Naktakken iluh. Bagem kepeken ngerana ari Tuhan e man pemazmur, man Paulus, man bangku, man banta kerina, man anak Permata, anak-anak katekisasi. Halo, dengarlah apa yang dikatakan dalam bahasa Indonesia. "Perlihatkanlah kepadaku, ya Tuhan, petunjuk ketetapan-ketetapan-Mu. Aku hendak memegangnya sampai saat terakhir." Sampai mata ini tertutup, sampai mata ini enggo iket kambal-kambal, keriahenku nina. Aku mau di sana. Nyambung dengan Paulus ya. Kebahagiaan pemazmur ini ada di dalam firman itu sampai akhir hidupnya. Buat aku mengerti, maka aku akan memegang Taurat-Mu. Aku hendak memeliharanya dengan segenap hati. Sepertinya penting sekali ini. Seperti membuka harta dalam bejana, kita akan masuk ke dalam ruangan di mana harta itu berlimpah-limpah. Hati pemazmur ada di sana. Hati orang yang bersyukur karena firman Tuhan. Buatlah aku mengerti. Biarlah aku hidup menurut petunjuk perintah-Mu, sebab aku menyukainya. Condongkanlah hatiku kepada pengertian-Mu dan jangan kepada laba. Pengertian itu lebih penting daripada laba. Laba ini apa? Keuntungan-keuntungan. Tidak akan ada keuntungan jika tidak ada pengertian. Benar? Ya. Lalukanlah mataku, lalukanlah mataku daripada melihat hal yang hampa. Kai nge hampa e? Apa yang hampa yang kita lihat? Film porno, curi-curi film porno nonton. Itu hampa itu. Boleh tahu, tapi tidak diam di sana. Apa saja yang hampa? Terlalu mengandalkan setumpuk uang untuk menjadi kekuatan kita itu hampa. Terlalu mengandalkan jabatan anak, terlalu mengandalkan jabatan teman kita, hampa. Teguhkanlah pada hamba-Mu ini janji-Mu yang berlaku bagi yang takut kepada-Mu. Jadi ada hubungannya. Orang yang takut pada Tuhan, janji Tuhan itu sejalan. Kata dan perbuatannya sejalan. Dia selalu menginginkan pertobatan. Lakukanlah celaku, lalukanlah celaku yang menggetarkan aku, karena hukum-hukum-Mu adalah baik. Sesungguhnya aku rindu kepada titah-Mu. Hidupkanlah aku dengan keadilan-Mu. Hidupkanlah aku. Di dalam khotbah Kisah Para Rasul 4, Perbahanen Rasul-Rasul 4 ndai, enggo teridah antara orang-orang yang takut akan Tuhan di dalam masa Kisah Para Rasul, Paulus dan semua timnya, begitu pun di sini kita melihat tokohnya, yaitu siapa tadi? Petrus, ya. Petrus, Yohanes, di dalam penjara mereka, tetapi lepas dari penjara, menceritakan kepada teman-temannya bahwa mereka telah lepas. Ada kekuatan di sana. Ada kuasa Tuhan yang melingkupi mereka. Ketika kita membacanya, maka besarlah hati kita beria-ria di hadapan Tuhan. Kenca Petrus ras Yohanes ibebasken, minter ia lawes ndahi teman-temanna. Iturikenna man teman-temanna e kai si enggo ikataken Imam si Mbelin ras pertua-pertua. Kenca teman-temanna megi si e, ertoto ia kerina ras-ras man Dibata nina, "O Tuhan, Kam kap si njadiken langit, doni ras isina, lawit, bage pe kerina isina." Merespon jemaat itu, ya, merespon teman-teman itu semua. Mereka melihat Tuhan. Kalau dilihat di gereja ini seperti ada langit-langit ini, ya. Coba, pernah nggak kita sadar? Wah, Allah yang empunya langit dan bumi dan isinya. I bas enda me lit poin kedua yang kita dapat. Kiniersadan. Ya, kiniersadan. Mazmur 133, kalau kita baca ayat 1 sampai 3, Tuhan memerintahkan di mana ada kerukunan, kiniersadan, keteraturan, i bas jabu, i bas bapa nande, i bas serayan Tuhan, pertua, diaken, pendeta, ras jemaat, kiniersadan e perintahkan Tuhan, "Datanglah berkat-Ku ke tempat itu." Gitu. Ketika tidak ada kiniersadan, erbana-bana, maka perpecahan akan muncul. Ayat 25, "I bas Kesah Si Badia enggo ngerana Kam arah nini kami Daud, persuruhenNdu asum nina, 'Engkai merawa ate bangsa-bangsa si deban?'" Ada dua golongan. Ayat 25 dan ayat 26 memisahkan antara penguasa yang berkuasa, di mana mereka melakukan sekehendaknya, sekehendaknya. Mereka tidak mau tunduk kepada Tuhan. Bahkan penguasa ini merasa melebihi Tuhan, lebih dari Tuhan. Ngeri nggak? Genduari penguasanta, me enggo sidah genduari. Terbongkar kerina. Merasa melebihi Tuhan. Tapi tidak tahu bahwa Tuhan itu kecil kali, kita ini kecil kali. Kecil. Kitik kal kita enda. Bagi tindas bage saja pe banci mate. Kesombongan itulah yang memukul diri, sehingga raja-raja doni enggo ersikap, janah kalak si erkuasa enggo pulung guna melawan Tuhan, Dibata ras si engkelini si enggo ipilihNa. Tuhu enggo pulung i bas kuta Herodes. Ini kan lambang kekuasaan. Lambang keegoisan di mana orang mengandalkan dirinya lebih dari siapa pun, bahkan melebihi Tuhan. Pulung ia guna ndalanken kerina si enggo itetapkenndu nai-nai nari. Coba, bersepakat dia membangun Menara Babel, ya. Janah genduari, o Tuhan, perdiateken kuga ancamen nandangi serayanNdu. Janah berelah kami suruh-suruhenNdu guna meritaken kataNdu alu la biar-biaren. Ini persoalan yang ketiga. Persoalan yang sering terjadi di dalam diri kita. Ketakutan, kecemasan, harga diri, keuangan, kesehatan. Di sana ketakutan itu berkumpul sehingga kita tidak melihat terang apa rencana Tuhan. Apa yang mau dipetakan Tuhan. Kita tidak tahu apa yang harus kita lakukan, tapi kebiasaan kita gereja, kebiasaan kita PJJ, kebiasaan kita berdoa, kebiasaan kita bernyanyi. Tapi lebih daripada kebiasaan itu, kita tidak tahu apa yang mau dirancangkan Tuhan kepada saya untuk persoalan-persoalan, untuk hal-hal yang akan datang. Enda me serayan Tuhan ndai membutuhkan doa dari jemaat. Membutuhkan dukungan doa, kekuatan kita. I bas enda ngatakenca ertoto sama dengan bersama Tuhan, manusia itu merespon apa yang dikatakan Tuhan. Tidak lagi seperti orang yang disuruh-suruh berdoa, "Anakku, udah berdoa?" Itu masih anak-anak. PJJ kita, ini onsite apa? Offline? Bergumullah apa yang mau diinginkan Tuhan dengan keadaan ini. I bas enda nina, "Dudurken tanndu guna mpepalem kalak si penakiten, janah bahanlah maka tanda-tanda sengget si mbelin i bas gelar persuruhenndu si badia e." Diklaim, diklaim bahwa, "Tuhan, kalau kami tidak ada kuasa di hadapan orang lain, karena kuasamu kami ini tidak ada apa-apanya. Kami nggak sanggup melayani." Itu ceritanya. Kenca dung kalak e ertoto, apa yang terjadi? Mugur-ugur rumah ingana pulung e, kerina ia dem alu Kesah Si Badia. Mari kita lihat. Boleh lihat slide? Maaf ya. Slide pertama. Ini slide kedua ya? Ah ya, slide kedua. Itu tangan siapa ya? Tangan siapa yang besar itu? Tangan Tuhan, ya. Pertoton perpulungen kerna serayan Tuhan itu bertemu di dalam tangan Tuhan. Bertemu di dalam kuasa Tuhan. Mari kita lihat slide 2. Kami menemukan gambar ini ya. Ini tentang kita. Halo anak-anak Permata, anak katekisasi, about us nina. Tentang kita. Tentang siapa kita sebenarnya di zaman sekarang, dalam situasi transisi, dalam situasi yang selalu dibayang-bayangi ketakutan, selalu dibayang-bayangi persoalan-persoalan yang itu-itu saja. Apakah banci pertotonta enda genduari menembus bayang-bayang buram itu? Apa bage? Baik i bas Pilipi 1 ayat 4 ndai enggo katakenna meriah ukur Paulus. Yang kedua, Mazmur 119, memakai kehendak Tuhan dalam perintahnya. Yang ketiga, contoh dari Petrus dan Yohanes yang terbebas dari penjara, bukan hanya sampai di situ, tetapi di dalam melayani dengan berani. Keberanian yang datangnya dari Tuhan. Selanjutnya. Ya, ini problem persoalan kita. Gap. Berpisahnya kita, diri kita dan Tuhan. Ah, ini dia. Kita merasa lebih kuat daripada Tuhan. Siakap kita enggo jadi lebih asangken Tuhan bagi ninta ndai ma bage. Bahkan persoalan uang menjadi problem yang menunjukkan kita itu kurang sekali. Itu kan kita alami. Misalnya, GBKP Tugu sedang membangun, Gading Serpong sedang membangun, belum lagi runggun-runggun yang lain. Kita bilang begini, "Kami pun sedang bangun. Udahlah, urus masing-masing." Atau kita mau menikahkan anak, temanta pe mau menikahkan anak, imboi nari kerja-kerja. Kita mengalami ketakutan secara finansial. Padahal ketika Tuhan sudah menyiapkan semuanya, di sana sebenarnya jalannya berkat Tuhan semakin banyak. Amin. Ketika kita mengeluarkan di saat susah, di situlah sebenarnya mujizat Tuhan itu akan terjadi. Kalau dalam keadaan baik-baik saja, siapa pun bisa. Persoalannya ketika para rasul serayan Tuhan sangana i penjara, i jem perpulungen pe ertoto, padahal situasi di mana-mana ada pembunuhan bagi orang-orang yang percaya, mereka bersatu, di situlah nampak kinirsadan e. La ia kiam. Kam urus masing-masing ya, bage lang. Tapi ersada arihna. E maka i bas pelajaran katekisasi, anak-anak kami, kalau kam baca nanti di pelajaran 40, ada dua hal berdoa. Yang pertama doa Bapa Kami, dan yang kedua, bagaimana berdoa itu dikabulkan dan tidak dikabulkan. Orang yang berdoa jelas tujuannya. Tujuan berdoa kepada Allah Bapa. Mempermuliakan Dia. Jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Jadilah kehendak-Mu di hatiku seperti di surga. Jadilah kehendak-Mu di rumahku seperti di surga. Dan tidak bisa dipisahkan bahwa berdoa itu la banci lang si alem-alemen salah. Alemi salah kami, bagi kami ngalemi salah kalak kempak kami. Ampunilah kami seperti kami mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Di dalam katekisasi, poin pertama, mari saling mengaku salah. Di dalam liturgi kita, tadi kita sudah mengaku salah kepada Tuhan. Maka ketika kita mengaku salah kepada Tuhan, poin yang ketiga di dalam doa itu, tidak berdoa seperti hawa nafsu manusia. Bagi ukurta ateta ertoto. Bage min ban serayan Tuhan e, Tuhan. Bage min ban pendeta e, bage min ban pertua diaken e, bage min ban gereja kami, Tuhan. Bage, tidak seperti hawa nafsu kita, Tapi kita mau mengatakan, ajarlah kami rendah hati, Tuhan. Ajarlah kami ngakuken salah kami sada ras si debanna. Di sanalah pintu itu terbuka. Kami bawa alat peraga ini, begini. Kira-kira tahu nggak ini apa? Iya kan? Semua orang mungkin punya dengan versi masing-masing. Ada yang semprot, ada yang ini. Kita nggak pede kali keluar kalau nggak wangi ya. Nggak pede kali ya. Kalau Zaitun mungkin ntah lupa dia, maklumlah. E pe lang, e pe keren. Necis. Ya, kita selalu mempersiapkan yang terbaik. Yang di luar, yang di dalam bagaimana? Yang di dalam ini, apa yang membuat dia wangi? Mbau kam, nakku, nina Tuhan, mbau kam, nina. Leng alemindu salah kalak, ence mindo-mindo ka. Mbau. Yang di dalam ini harus wangi. Doa perpulungen ini terjawab, mereka saling mengaku salah, saling mengampuni, saling berjabat tangan. Seperti HP yang begini banyak isi datanya, di dalam data Tuhan itu terekam semua apa yang kita lakukan. Terekam. Tidak ada satu pun file hidup kita yang tidak diketahui Tuhan. Tidak ada satu pun, semua Dia tahu. Tapi kita pura-pura mengatakan, "Ampunilah kami," padahal kita tidak bisa mengampuni salah orang. Ini persoalan besar, persoalan yang sering sekali terjadi dalam rumah tangga, dalam pelayanan. Pelayanan tanpa pengampunan itu bohong, benar? Bohong besar. Rumah tangga tanpa saling mengampuni, saling mengasihi, dikatakan rumah tangga itu bohong. Itu bohong, kering. Anak-anak menangis sebenarnya. Ada filmnya. Ada itu filmnya ditayangkan selalu, ya. Katanya Kristen, katanya. Tapi kok di rumahku, mama bapakku berantem terus. Nggak ada saling mengampuni. Dia menemukan bahwa belum ada pertobatan. Benih pertobatan itu belum ada. Orang bersalah, orang salah paham, orang tidak saling memahami, itu biasa. Tapi kalau ada pengampunan, kita akan saling mengampuni. E maka sekali enda mulih kita harus merim kerina, ya. Harus merim. Jangan pakai ini, tapi di dalam tidak pakai firman Tuhan. Buang saja ininya, karena tidak berguna, sebab yang paling indah, yang paling disukai Tuhan, seperti Paulus melihat kesetiaan bangsa, perpulungen Pilipi, bage ka min kita. Meriah min iakap Tuhan, idahna kita berubah, idahna kita enggo ratur kerina. Toto kami rumah nari, maka Kata Dibata enda isuanken bas pusuhta kerina, kam ras aku. Ditanam di tanah yang subur. Hatindu itu tanah yang subur. Seperti anak KKR berbicara tentang tanah. Hari ini anak KKR berbicara tentang hewan. Tetapi semuanya kita bisa melakukan di dalam 1 Yohanes 4 ayat 19. Karena Allah lebih dahulu mengasihi kita, maka kita bisa mengasihi. Nah, la lit si deban. Kerina enda perban perentah Tuhan e penting man banta sialoken. Kalau boleh menutup, mari kita lihat slide yang satu lagi. Mari, Bang. Oke. Investasi ertoto. Seh tujunna e me Bapa i surga. Kalau boleh kam lihat gambar itu, investasi ertoto e, air mata kita dikirbat Allah nina e, dimasukkan di dalam doa kita di dalam Tuhan, maka doa-doa itu seperti menanamkan harapan yang diimani di dalam orang percaya, menggetarkan lingkungannya. Yang terakhir, sudah habis ya. Pertotonta alu bulat ukur, sue ras perbahanenta, maka maba kemalemen ate. Di dalam pekan doa, masih ingat kita untuk menutup renungan ini? Hari pertama apa? membahas doa Bapa Kami. Hari kedua, doa dan pengakuan. Hari ketiga, doa dan harapan. Hari keempat, doa dan pengampunan. Hari kelima, doa dan penderitaan. Hari keenam, doa dan puasa. Hari ketujuh, doa dan kehidupan kita. Adi mulih pe kari kita enggo sikejapken maka Tuhan mbabai kita ertoto, mari sidalanken. Kami ntah kurang ntah lang ertoto, tapi jam berdoa, tim doa Tanjung Priuk itu 21 tahun umurnya, Bang Pertua. Jam 9, jam 12, jam 3 itu ada doanya. Persoalannya sampai jam 9 malam pun ada yang berdoa. Berdoa itu sama dengan berjaga-jaga. Adi oge kari Nehemia, enda pembahasan kami perban pembangunan GBKP Tugu. Maka pendoa itu adalah orang yang berjaga-jaga. Adi bapa ras nande la berjaga-jaga genduari, maka banci ibayangken jabu e gelap. Adi anak-anak la ertoto, banci ibayangken dempar ia, sebab TikTok lalap nena. Piga menit TikTok e, piga jam TikTok e, kita pe mungkin orang tua menyadari. Mulai dari ini nama si FS itu, wah, itu terus. Hafal kita, hati-hati. Karena panggilannya sekarang adalah ketika berdoa itu ada, bergetarlah rumah kita dengan kuasa Tuhan. Di dalam mengampuni itu menjadi pintu yang pertama untuk bisa menerima doa. Di dalam Matius 21 ayat 22, boleh kam baca nanti. Maka di dalam Matius 21 ayat 22, ikataken, adi enggo idatndu, udah dapat? Matius 21 ayat 22. Ikataken, "Adi tek kam, ialokenndu kap i bas Dibata nari kai saja si ipindondu man bandu arah pertotonndu." Adi tek perpulungen notoken serayan Tuhan wari enda, lit perubahan, pasti gereja kita semakin lebih semangat. Adi tek kita maka anakta e robah, maka pasti Dibata pe erdalan arah kita e. Adi tek kita maka ekonominta pe banci lebih baik, pasti akan diberikan Tuhan. Ola si pemekeng pusuhta, sebab Dibata wari enda enggo ngerana man banta kerina. Ertotolah kita, gelah reh buena pasu-pasu e man banta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Mari kita ertoto. Tuhan, ngataken bujur kami man bandu, enggo aloken kami katandu, malem ate kami. Adi idah kami kam berkuasa, erkuasa i tengah-tengah geluh kami, mbiar kami dalanken si mbau. Pusuh si bersih, si meciho nge pindondu. Pusuh si ndarami Tuhan kap ipindondu. Pusuh si ndalanken kata Dibata kap jadi keriahenndu. Kami enda kerina anak-anakndu. Wari enda, Permata, Moria Mamre, kerina kami, Tuhan, ermeriah ukur ngaloken katandu. Menanggalkan ketakutan dengan keberanian dari Tuhan. Mau menanggalkan elem-elem, benci, dendam, marah di dalam kuasa Tuhan. Kebaikan. Sebab kami percaya nama-Mu ditinggikan, dimuliakan di dalam orang-orang yang takut akan Tuhan. Ini doa kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina. Siakuken kinitekenta. Doni enda dengan sikap badan yang tegak dan ucapan yang tegas, Sibelasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kita kerina. Terpujilah gelar Tuhan. Genduari, sipesikap persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, sigejapken maka keleng ate Tuhan e ringan bas kita kerina. Bahan persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur ersuruh. Keluaren 25 ayat 2. Tupung kita ngendesken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 486 ayat 1. Reh kami, Tuhan, kerina perpulungen, ikut kami, Tuhan, notoken gerejaNdu i bas wari enda, pulung serayanNdu, ikut rukur ertoto, nehken sura-suraNdu. O Tuhan, dengkekenlah totonku. O Tuhan, sampati serayanNdu. Sampat Tuhan, sampat Tuhan, kerina serayanNdu. O Tuhan, dengkekenlah totonku. O Tuhan, sampati serayanNdu. Sampat Tuhan, sampat Tuhan, kerina serayanNdu. Masuk kita doa syafaat. Wari enda mari sipraktekken notoken serayan Tuhan. Bage pe serayan Tuhan notoken perpulungen. Ertoto kita maka rulih pertotonta wari enda. La lit gegehta guna nopang-nopang serayan Tuhan, sebab Ia me si ipake Tuhan untuk melayani luar biasa. Gelah la mbiar ia menghadapi keadaan i bas tahun enda. La ia mbiar nehken kata Dibata i bas jaman-jaman si la tentu enda. Iterobosna kerina perban gegeh ras hikmat bas Tuhan nari. Mari serayan ras perpulungen ertotolah guna jaman enda. Gelah erkuasa Tuhan man banta kerina, megegeh meriah ukurta muji gelar Tuhan. Berdoalah, berdoalah untuk serayan Tuhan. Serayan Tuhan, berdoalah untuk jemaat-jemaat kita, agar kita kuat di dalam melayani, agar kita mendengar suara Tuhan, apa yang harus dilakukan di zaman yang berbeda ini. Tuhan menggerakkan kita semuanya. Roh Kudus, hadirlah di tempat ini. Boleh dibantu oleh singer, kita nyanyikan Roh Kudus. Kita rasakan kehadiran Tuhan. Mari praktekkan, mari nyatakan kuasa Tuhan, lakukan. Tuhan menginginkan kita melakukannya. Roh Kudus, Kau hadir di sini. Roh Kudus, Kau hadir di sini. Roh Kudus, ku mengasihimu. Kau lembut, Kau manis, Kaulah penghiburku, penolongku, diutus Bapaku. Roh Kudus, Kau hadir di sini. Roh Kudus, ku mengasihimu. Kau lembut, Kau manis, Kaulah penghiburku, penolongku, diutus Bapaku. Kubuka hati untuk Roh-Mu, Tuhan. Kubuka hati Jamahlah kami, penuhi kami dengan kuasa Allah Maha Tinggi. Jamahlah kami. Jamahlah kami, penuhi kami dengan kuasa Allah Maha Tinggi. Berdoalah untuk serayan Tuhan. Kembali doakan. Doakan, mungkin ada di antara kita benci dengan serayan Tuhan A, B, C. Minta pengampunan dari Tuhan. Tidak ada gunanya kita membenci serayan Tuhan. Serayan Tuhan juga mungkin punya persoalan menghadapi jemaatnya. Tidak ada gunanya kita menutup pelayanan kita untuk membenci seseorang karena kesalahan orang itu. Mari hari ini Tuhan panggil kita untuk saling mengampuni, saling memberi maaf, agar di dalam keluarga rumah tangga kita juga dapat dipulihkan Tuhan. Di dalam sektor kita, di dalam runggun ini, sehingga tidak adem, tidak dingin-dingin saja satu dan yang lainnya. Tuhan menjamah kita, memulihkan kita. Biarlah nama Tuhan ditinggikan, berdoalah. Tuhan Yesus, percaya Tuhan. Tolong Tuhan, berkati semua orang. Berkati anak-anak yang sakit. Mari kita satu di dalam doa. Tuhan Allah kami yang kami sembah di dalam nama Yesus. Kami percaya hari ini, Tuhan, bahwa Tuhan melawat kami. Baik kami yang di gereja, begitupun yang di rumah, di mana kami mungkin mengalami banyak persoalan, persoalan-persoalan yang membuat kami tidak bisa untuk enjoy, tidak bisa bahagia. Hanya lip service. Untuk itu, Tuhan, hari ini kami rindu Tuhan menjamah hati kami. Atau ada anak-anak kami yang terluka hatinya, anak kami yang merasa ditinggalkan, anak-anak kami Permata yang mungkin merasa tidak punya teman, anak-anak kami yang mungkin takut menghadapi ujian, orang tua takut menghadapi anaknya yang sudah berumur dan belum menikah. Ada banyak persoalan di dalam gereja kami, Tuhan. Hampir banyak sekali kami tidak tahu, Tuhan, bahwa persoalan itu dapat selesai dan dapat dilebur di dalam saling mengasihi, saling mengampuni, saling melihat kekurangan untuk menjadikan itu menjadi baik. Dan lembutkanlah hati kami, Tuhan, agar hati kami yang keras ini dilembutkan, hati kami yang terluka disembuhkan, hati kami yang menggelepar karena tidak mengalami kuasa kasih karunia Tuhan ubahkan. Tuhan yang menjamah kami. Di dalam doa pribadi kami, Tuhan sudah mendengarkan semuanya. Di dalam doa syafaat ini, bersama-sama kami berdoa untuk bangsa negara kami, pemerintah kami, kota kami. Tuhanlah yang menolong pemerintah untuk bisa mengelola keadaan ini dengan baik. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk persembahan yang sudah kami sampaikan. Kam masu-masusa Bapa gelah erguna bas pelayanan. Ibadah KAKR via Zoom tatap muka, bage pe perpulungen si nehken persembahen perpuluhen, persembahen pengataken bujur, persembahen janji iman ras persembahen kerja rani, Kam masu-masusa. Bage pe ertoto kami kerna perpulungen jabu-jabu ras PA Zaitun, si enggo erdalan, si paksana erdalan, si nandangi erdalan, enda pe Tuhan Kam si nggerakken kerina, gelah ergiah-giah ukur kami, lanai kami bagi si gelgel, amina gia situasi keadaan masih si bagenda rupana. Ersada arih kami, Tuhan, gelah bangkit, sehat, pulih dari keadaan, seh maka kerina kami mengandalkan Tuhan i bas kegeluhen kami. PA Permo Rimar Saitun ilakoken wari Sabtu 10 September, Kam Tuhan si masu-masusa, gelah kerina erdalan mehuli, rulih kerina, janah banci mulih pe dem kejuah-juahen i bas PA-PA onsite. Tek kami, Tuhan, kerina kami menjaga kesehaten. Tek kami, Tuhan, kerina kami enggo berekenNdu kejuah-juahen. Ajari kami i bas prokes sehari-hari, i bas prokes secara kategorial, secara kelompok, enda pe Kam masu-masusa. Tuhan si engkawali kami, bage pe ertoto kami kerna kebaktin pemasu-masun perjabun senina turang kami Widya Selvia beru Pasaribu, anggota Jemaat GBKP Runggun Cengkareng, ras Efraim Ketaren, anggota Jemaat GBKP Runggun Saibuaten, si ilakoken i bas wari Rabu, 7 September 2022, i Runggun GBKP Saibuaten, Klasis Riau Sumbar. Kam masu-masusa erdalan mehuli. Kerina enggo sikap, la lit si kurang. Senina turang kami, Lea Fionika beru Sinulingga, anggota PJJ Sektor Roma GBKP Runggun Cengkareng, ras Wahyu Effendi Bangun, anggota GBKP Perpulungen Kabun, Runggun Ujung Baru, Klasis Riau Sumbar, si ilakoken i bas wari Jumat, 9 September 2022 i Gereja GBKP Runggun Lingga, enda pe Kam masu-masusa. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna anak si enggo tubuh. Sada anak dilaki tergelar Tobias Kehaganta Karo-karo ku tengah-tengah keluarga Bapa Naomi Karo-karo sektor Jerusalem. I bas wari Rabu 31 Agustus 2022, Kam masu-masu nande ras anak mejuah-juah sehat. Bage pe enggo ipelimiken Tuhan sada anak dilaki i tengah keluarga Febri Singarimbun sektor Efesus, tergelar Christopher Otniel Timanta Singarimbun, i bas tanggal 29 Juli ndai, Kam masu-masusa Tuhan, malem ate keluarga, jadilah anak-anak enda mbiar man Tuhan arah teladan orang tua. Bage pe ertoto kami, senina turang kami, Bolang Juan Pandia, sektor Kolose, irawat Rumah Sakit Pelni Petamburan. Tuhan, dudurkenndu tanNdu si melias, sehat ia, mulih mejuah-juah. Bage pe Misel beru Tarigan, anak kami senina turang kami Sejahtera Tarigan, sektor Roma, irawat i Rumah Sakit Hermina Dean Mogot. Kam Tuhan, si menjamah ia, sehat ia. Bage pe Jerry Barus ras Nyonya Jerry Barus, sektor Epesus, terkonfirmasi positif COVID, janah isoman i rumah. Tek kami ia pe sehat, Tuhan. La erbahanca ia down, tapi bangkit imannya. Bage pe ertoto kami senina turang kami Diaken Jumiana beru Sitepu, sektor Kolose, irawat i patah tulang timbang rasa. Kam masu-masusa, Tuhan, gelah anak-anak kami enda, senina turang kami enda, kerina ia sehat. Diaken kami enda pe sehat ia kerina ras keluarga. Bage pe pemulihan kesehatan ras irawat i rumah Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, naras Bapa Rivel Ginting, Pertua Emeritus Bapa Gita Sebayang, Diaken Emeritus Nande Basari Ginting, beru Tarigan, pemulihen tanna ras Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring, kesehatan mata. Enda pe Kam, Tuhan, si melawat ia, dudurkenndu tanNdu si melias, sebab wari enda pe kerina kami ersada toto kami, kerina sehat mejuah-juah senina turang kami enda. Bage pe ertoto kami kerna katekisasi reguler tep-tep Sabtu ras Minggu, HUT ketubuhen ras perjabun, kegeluhen ngawan ni perpulungen ras anak-anak Permata ras KKR. Mekuah atendu, Tuhan. Malem ate orang tua i bas ndalanken kerina pelayananna i rumah, pelayanan untuk katekisasi, bage pe ngejapken hari ulang tahun ketubuhen ras perjabun, enda pe Tuhan ngataken bujur ia kerina man bandu. Reh ia kerina man bandu, Tuhan, muji gelarNdu. Bage pe anak-anak kami Permata, erkiniteken ia man bandu. Anak-anak kami KKR, erkiniteken ras guru-guru kerina meriah akapna melayani anak-anak Tuhan. Bage pe secara khusus ertoto kami untuk serayan Tuhan, pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KAKR, tim multimedia, organis dan song leader, tim inventaris, tim verifikasi. Tuhan, enggo ipakeNdu ia kerina. Pasu-pasu, janah pake ia luar biasa i bas dahin-dahin pelayanan enda, gelar Tuhan ermulia, mejuah-juah, sehat ras maju masa depanna. Bage pe ertoto kami masyarakat sekitar gereja, Kam masu-masusa, Tuhan, gelah masyarakat sekitar enda pe banci tetap merasakan damai sejahtera arah lingkungan gereja enda. Bage pe ertoto kami si ngelai i bas kebaktian Minggu wari enda, Kam masu-masu kami kerina, baik singer, multimedia, organis, si ngalo-ngalo, bage pe si maba persembahen, serayan Tuhan, pendeta, pertua, diaken, kerina enggo ipakeNdu. O Tuhan, Kam masu-masusa, gelah kerina erguna, ermulia gelar Tuhan i bas pelayanan enda. Enda toto kami, syafaat kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo milih dingen ndilo kam jadi serayanNa guna nehken sura-suraNa i doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, tutus ateku ngikutken pendiloNdu, dingen ertanggung jawab ndahiken dahin si enggo iampekenNdu man bangku. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus, idiloNa kita guna natang serayanNa arah pertoton. Erpadan kami, o Tuhan, ertutus ate notoken serayanNdu, gelah serayanNdu pentar dingen setia i bas ndahiken dahin gerejaNdu. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang serayanNa i bas pertoton, gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan. Erpadan kami, o Tuhan, tutus ate kami notoken serayanNdu, ras jabu serayanndu, gelah ngasup ia ras keluargana ndahiken dahin Tuhan. Jabuna jadi kemuliaan man bandu, dingen jadi pasu-pasu man perpulungenndu. E maka tetaplah kam ernalem man Dibata, sebab nina Tuhan man bandu, "Aku, Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu, Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Mari, guna petuguhi perpadanenta sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 300 bait 1 ras 4. Nehenlah sekelewetta, totoplah ku juma-juma, kerina page enggo reh gersingna, paksa rani enggo ertima. Nehenlah sekelewetta, totoplah ku juma-juma, enggo megersing page kerina, paksa rani enggo ertima. Ibage ise peranisa, juma e bage belangna, pindola man si mada juma, nuruh kerina si erdahinna. Nehenlah sekelewetta, totoplah ku juma-juma, enggo megersing page kerina, paksa rani enggo ertima. Mari ertoto kita bagi si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah, sebab Dibata si enggo milih kam ndahiken dahin e, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amen. Amin. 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 Senina ras turang, kebaktinta enggo dung. Terpuji Tuhan i bas kebaktinta, mari sibengketi saat teduh, saat teduh ibenaken. Saat teduh enggo dung, perpulungen kundul kam kerina. Man bandu serayan kundul kam lebe. Ya, senina ras turang lit dua acara. Si begin kita lebe kentisik. Si pemena lebe iundang kami kam panitia permorimar. Reh kam ku lebe. Panitia permorimar. Adrian tengah, Bang. Biar cek nan, Bang. Oke. Bujur, i bas kesempatan enda, shalom man banta kerina. Pertama lebe ipeseh kami man banta kerina, jemaat si nikelengi Tuhan, kerna kepanitiaan PA Permorimarta Plus Saitun enda enggo erdahin. Ketuana Senina Mamreta John Calvin Sembiring, sekretarisna anakta Permata Adrian, jenari bendaharana Morianta Nanderena sektor Pilipi nari. Kami si di senda kerinana pembantu umum guna nyuksesken kegiatan PA Permorimarta. E maka kami ngerana i bas babah panitia, erkite-kiteken memang panitiana iwakili Adrian, ketua ras bendahara lit denga aktivitasna i bas wari Minggu enda. Ipebetehken kami piga-piga hal man banta kerina, si pemena lebe. Kai latar belakang ntah pe dasar makana tetap enda silakoken PA Permorimarta? Sada bagin ipeseh kami, nderbi nai kami ngikuti HUT Mamre pe-27 tahunken se-Klasis Jakarta Banten, teridah 2,5 tahun kerinduan Mamre la jumpa. E maka nderbi erbelas hampir 350 kalak seh ku 400 kita pulung i bas ruangen. Janah i je teridah kal erburas-buras kekelengenta senina Mamre, kekelengenna gelah jumpa alu bersentuhan ras tatap muka. Erbolo-bolo sora e kerina nande bapa turang ras senina. Puji Tuhan ka, kita pe Mamre Cengkareng, ijinken Tuhan ka dat juara telu, kerinana juara Mamre waktu sade. Kai ate kami erbelas enda, em dasarna, makana kami kerina si di senda rikut ras panitia sebagai wujud pelayanan kami man bandu guna masuki program 2023 si ndai enggo isingetken runggunta, bahwasanna ke depanna siharapken jumpa pulung kita pagi kerina. Em dasarna. Kekelengen kami gelah kita jumpa alu sentuhen ras tatap muka. Harapenta memang secara prokes tetap silakoken. E makana mindo kami man kam pengurus PJJ, enda khususna intina kal i bas wari si sendah. Mari semangat kam bagi semangat kami panitia si tedis i bas lebe-lebendu enda. Baik pe kam kerina kekelengen kami, bapa nande turang ras senina si rumah. Gelahna min kai si enggo sipeseh kami i bas grup jemaatta, i bas wari si pepagi, pendaftarenndu enggo komplit. Gelah kerina erdalan alu mehuli. Jumpa pulung kita i bas gedungta pagi i Buperta Ragunan. E maka ngarap kami panitia, man kam kerina pengurus PJJ, mari radu ras sidukung kegiatenta, datandu kerina pesertanta, piga kam si ikut, piga anak KAKR-ta, piga kam perlu kendaranta untuk berangkat. Tapi memang idukung kami, itotoken kami, rikutken data si lit. Kendaranta kuakap tiap sektor jabu lit pemere Tuhan. Mari sibaba kendaranta enda, janah cidahken ka kekelengenndu. Adi lit anggotata si la lit kendaranna, ajakndu ka ia, bage maksud kami. Kune la lit, ngata kam ku panitia. E maka iban kami tenggang waktuna tanggal 5, bapa nande turang ras senina. Gelah banci ka kami erdahin. Enda ipeseh kami labo erkite-kiteken sura-sura kami si tedis. Tapi enda cidahken wujud pelayanan kami man bandu kerina, gelah kita jumpa pulung, gelah 2023, Covid berakhir, jumpa kita, gerejanta pe banci sibuka total, bage me titipen runggun ngerana man kami. Enda me kok mediana untuk akhir tahun enda. Makana man kam pengurus PJJ, sampatindu panitia. Em niarapken kami. Uga ia pendatanta gelah mehuli, jenari kerina kegiatenta banci ilaksanaken. Bujur ning kami man kam seksi acara pe, si enggo luar biasa erdahin i bas perpanjangan kami kategorial si tedis enda. Setiap wari kita update bas grupta, kai nge enda si ban silakoken gelah erdalan alu mehuli, tujuan pe tercapai bage temata, anak panah i bas Tuhan enda banci pagi terwujud. Tek kami, piga-piga kam mungkin masih apatis dengan sada enda, tapi harus sibantah kerinana. E maka sampatindu panitia. Sebab kai, bapa nande turang ras senina, Covid enda memperbaharui kerina kegeluhenta. Tabehen si harus rumah secara online, anita tatap muka. Talu enggo kita ngenin gereja si deban. Mungkin kam lebih luas wawasenndu nandangi kami panitia. Tapi nindu gereja si deban, enggo mulai ia berubah. Endam tujun kami. Labo kami kurang dahin, kira-kira kami si tedis enda. Tapi e tujun kami gelah min banci sirubah paradigmata. Endam kuakap bas kami nari pembuka, panitia melala tedis, orang tua kami, 12 KK. Oh, kam kali terakhir. Panitia, mungkin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Puji Tuhan, kita dapat berkumpul kembali dalam ibadah pagi ini, baik yang kita secara onsite maupun yang di rumah. Kami dari panitia Permorimar Plus Saitun mengundang kita semua untuk hadir dalam kegiatan PA Permorimar Plus Saitun GBKP Cengkareng secara onsite yang dilaksanakan pada 10 September 2022 pukul 9 pagi. Diharapkan kita sudah kumpul di Buperta Ragunan, Jakarta Selatan. Jadi, kami berharap semua kita bisa bersama-sama ikut mengambil bagian dalam PA Permorimar Plus Saitun ini, karena seperti tadi yang udah dikasih tahu Mama Ketua Mamre, kita selama 2 tahun kurang lebih kita semua acara secara online, dan diharapkan dari PA Permorimar Plus Saitun ini menjadi langkah awal kita, menjadi semangat kita untuk kita siap melakukan aktivitas gereja kita secara onsite kembali. Dan Harapannya semua pengurus kategorial Moria, Mamre, Permata, Saitun beserta pengurus PJJ membantu kami dalam mendata semua jemaat-jemaat untuk ikut dalam PA Permorimar ini. Dan kami harapkan datanya juga besok sudah sampai di kami, sehingga kami bisa mempersiapkan semua untuk acara PA Permorimar Plus Saitun ini. Dalam acara PA Permorimar Plus Saitun ini juga kami mengharapkan partisipasi dari setiap kategorial untuk membuat satu performa, baik dari Moria, Mamre, Permata, dan Saitun. Performanya bebas, nanti bisa kam arih-arih bersama kategorialndu masing-masing, apa yang akan kam tampilkan nanti di dalam PA Permorimar Plus Saitun ini. Untuk itu kami harapkan untuk setiap pengurus kategorial dapat bekerja sama dengan kami untuk mensukseskan acara PA Permorimar Plus Saitun ini. Dan juga seperti tadi yang udah dibilang sama Mama Ketua Mamre, jika ada yang memang tidak ada kendaraan ke sana, bisa langsung menghubungi pengurus PJJ atau pengurus kategorial agar bisa didata sehingga kami juga bisa menyiapkan keberangkatan kita ke Buperta Ragunan. Untuk biaya tidak ada lagi dipungut dari jemaat, semua sudah include, semua sudah ditalangin oleh Runggun dan juga kita semua gitu. Jadi nggak ada lagi pemungutan biaya untuk masuk, baik tiket masuk ke dalam Ragunan juga tidak ada lagi. Ya. Kecuali yang KKR. Nanti untuk KKR akan ada biaya makannya, karena kita memang menyiapkan hanya untuk Permata, Moria, Mamre, dan Saitun. Seperti itu. Dan juga nanti ketika nyampe di Bupertanya langsung aja bilang ke satpamnya, tidak, kita tanpa stiker masuk, jadi langsung bilang ke satpamnya dari gereja GBKP Cengkareng, nanti akan langsung diarahkan ke tempat kita ibadah. Jadi ini mungkin dari kami panitia, mungkin ada tambahan dari kita. Ya, sikataken bujur man Tuhan. Pertama lebe kami kategorial Saitun ngatakenca selamat man bandu kategorial Mamre. I bas wari si nderbih kam dapat juara telu i bas Festival Koor se-Klasis Jakarta Banten. Tahun enda kam dat juara telu, HUT yang ke-28 tahun besok kam dapat juara satu. Enda harapan kami arah Saitun. Jadi man banta kita Saitun kerina, enggo ngerana panitia, maka kita pe ikut buat bagin kerina i bas Permorimar plus Saitun si ilakoken i bas tanggal 10 hari Sabtu jam 9 enggo seh i Ragunan. Ya, jadi man banta kita Saitun kerina, reh kita kerina. Reh kita kerina, sisiapken lagu pujinta. Kita Saitun. Mau bage? Iya. Jadi, em cakap banci peseh kami man banta kerina, man banta Saitun, ras bage pe kari ndarat, kita Saitun silanjutken PA Saitun. Ola kita mulih, ras bage pe Saitun si lit denga rumah, si la ndai ikut kebaktin tatap muka i gereja enda, gelah Saitun reh kerina ku gereja kita PA Saitun tatap muka i bas wari enda. Bujur, enda bas kami nari Saitun, Tuhan si masu-masu. Ya, bujur man banta ndai pendeta da banna pantun, ban kami ka pantun penutup, dung-dungi ya, mekin pendeta. Kandi-kandi buluh la riket. Enggo ipeseh kami berita man kam kerina jemaat Cengkareng. Ola min kita sitading-tading, mari buat bagin i bas PA Permorimar plus Saitunta, Dibata si masu-masu. Bujur. Ya, cakapndu kerina panitia, sada nde mikna nadana beda-beda, tapi tetap semangat e ituduhkenndu. E maka hadir kita kerina, Ibu Perta Ragunan. Gelah jumpa kita ras kade-kadeta deba, ya. Bujur banci kam kundul. Ya, enggo ndai momoken Ketua Mamre kerna lebih rende Mamre dat juara. Jadi, kai hasil juara e bas apai kam panitia ku depan kam. Baciken juara la lit hadiahna, gelah idah runggun jemaat enda. Gua la gampang, gelah aku. Shalom, ras mejuah-juah. Jadi, puji Tuhan, kami i bas Mamre mengikuti acara Festival Koor dan Khotbah se-Klasis Jakarta Banten dalam rangka memperingati HUT Mamre ke-27 hari Sabtu 3 September 2022 di Gelanggang Remaja Sunter. Jadi, keikutsertaan kami Mamre, puji Tuhan, diberikan berkat oleh Tuhan, kami Mamre mendapat juara 3 dalam lomba koor. Nah, jadi, bukti lomba, juaranya adalah seperti ini dan dapat biaya pembinaan juga. Jadi, puji Tuhan, kami kerina senina Mamre ikut serta dan mendukung dalam doa sehingga kami Mamre Cengkareng bisa menjadi juara 3 di acara klasis. Jadi, iya. Iharapkan kami kerina kam Mamre banci partisipasi ikut serta dalam latihan koor kita. Target kita tahun depan, ya, kalau memang diberikan kehendak Tuhan, kita bisa juara 1. Kalau kita semua sama-sama senina Mamre bisa hadir untuk latihan kami, latihan koor kami. Jadi, nah, jadi ini kita serahkan ke Runggun. Ya, jadi, tambahi kami sitik, sikelengi kami, kam nande bapa turang ras senina, jemaat GBKP Cengkareng, baik kam si bas gereja enda, ataupun kam sini melalui virtual Zoom si rumah, ikataken kami, Shalom. Ya, jadi tuhu meriah ukurta, i bas wari nderbih, kami Mamre GBKP Cengkareng bagi si enggo ituriken panitia, maka Mamre GBKP Cengkareng arah waluh runggun si mengikuti festival koor, maka Mamre GBKP ngaloken juara si peteluken. Nah, jadi i bas enda sue ras khotbah pendeta ndai emkap arah pertoton, adi mbue ertoto maka mbue berkat Tuhan. Bage pe nina ndai arah pertoton bulat ukur, alu bulat ukur ras perbahanen maka sialoken kemalemen ate. Adi koor kami nderbih, ma banci begiken dulu ben sitik, koor kami nderbih judul sini sangat menginspirasi bagi kami, "Totokenlah dahinndu, dahiken pertotonndu, maka kesangapen banci ialokenndu." Enda me nderbih koor kami. Jadi gelah man banta pe kerina, adi sitotoken kai sidahiken, ras sidahiken kai sitotoken, maka kesangapen banci sialoken. Ma me ninta? Ya, jadi enda me ia, kami nderbih lanai siat nderbih bangku. Kami, kekurangan kami. Moria Runggun Sideban hadir. Iya, hadir ya, mendampingi. Moria Cengkareng nggak ada yang nemanin kami, tapi nggak apa-apa. Kami yakin ada doanya dari rumah. Ma bage nindu, Moria? Ya, jadi untuk ke depan kalau ada kegiatan selain doa, butuh juga dukungan support dari kam Moria kami, bage pe jemaat Cengkareng kerina. Ma bage ninta? Ya, gelah i bas kejuaraan tahun 2028 kari, si ulang tahun ke-28-ken kari bagi nina Saitun kami ndai, Cengkareng bisa meraih juara sada. Amin ninta? Ya, jadi enda juara telu rikut ras hadiahna 1 juta, enda iserahken. Iya, jadi enda iserahken kami man Runggun, i bas si ndai kerina, ikataken kami bujur man bandu kerina, senina Mamre si enggo mbuat bagin, bage pe si la mbuat bagin ikut ndukung alu doa, bage pe jemaat Cengkareng kerina, terlebih-lebih man guru kami si luar biasa, amazing. Iya. La erlatih-latih kam guna ngajari kami. Bage pe ras dukungen arah BPMR, Runggun Gereja si all out, ya, sampai ikut, ya, i bas kami paduan suara enda. Jadi Tuhan si masu-masu kita kerina, enda iendesken kami man bandu Runggun, i ja kam. Ya. Sini kita, sini ngadep. Ya. Jadi enda iendesken kami man bandu Runggun. Ya. Ya, enda ngenca cakapndu pengurus Mamre. Amazing, kundul kam. Ya, mari kam pelayan ku depan. Bujur man bandu Pendeta Julia, si enggo melayani i bas kebaktinta, organis, song leader ras tim multimedia, i bas pelayanenta man Tuhan wari enda. Kebaktinta minggu si reh ilayani Pendeta Asnila Beru Tarigan, jemaat si hadir i gereja, emkap jemaat sektor Pilipi, sektor Roma, ras sektor Jerusalem. Tetap jaga kesehatan, COVID-19 lit denga. Bagem kebaktinta bas wari enda, Dibata si masu-masu kegeluhenta, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina, ras. Salom. Ya. Kasih yang begitu